Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Saliwat, mayong gabi, kamusta naman ang mga palangga ng Montag Palabati, Region Wide, mga palangga kita sa labinin isa ka oras, 13 minutos, karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Mother's Day, Petsa 15. Today is payday. Biyernes naman nga edisyon sa inyo siri nga pala tuntunan sa grandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton siri nga news team aton siri nga mga correspondent sa liwat na Manila siri nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton siri ka polisan sa Central Southern CAG Northern Negros. Of course, ang atong sini mata kadulungan oras sa kagabiyon ang atong sini nga patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagarambiyong may mga ginrespondira na nga mga aksidente kag insidente. Amat-amat naman ang pagdalom sa kagabihon anano pa nga mga eventualities from where the action is. The return of the comeback ang pagbabalik ni Aksyon John Diaz. Back to back sa aton nga piloto waswas koromay aria lang kon mais importante wailang Malaysia aksyon papang Nixon tahom. Ato na pagbantay sa mga update balita gikan sa national kag international news center sa Aksyon Radio Bacolod Friday night buylog nato ng puwersa o kon Webes nga edisyon buylog nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar.
Updam kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Builog nato na porsa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinandan, inyo sinanagad, inyo siniangkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagat inyo. Para tuntunan. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Alright, ihado. Preparar para ganar. Maninay kag maninoy preparar na. Pat ini naman ang numero sa kalendaryo ihado. Pila na lang ang nabilin? 71 dias na lang. Pasko na! Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. May nabili pa kita kabali 78 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Sa pamilya de La Paz, tira sa Silay. Alina kay Toto Feds Antipuesto. Sa kay Sir Dante Singson Paredes da. Nagatamyo taman sa iya. Happy listening. Advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Kay Nong Dante Singson Paredes. Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo palatuntunan tag sa kagabi, Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Aksyon na Philippine Standard Time alas 9:51. Flash report naman sa Patrol 2. John Diaz, John Piscamin. Action Eric Sadrica Mitsubishi Adventure ang nagtakilid sila kinamang gabi matapos kinaligar na bungguan sa isaman ka Honda Civic Auto versus SUV. Amo ni ang mga salakyan nga bulbado sa aksidente nga naguntad sa nga gabi diri mismo sa ginsangan sa nga dalan Nara Lopez Haina diri sa tubang sang Robinson's Triangle. Action Eric sila kinamang gabi do hindi man tidulo ang area kasanag ang galing sa lugar pero kay na base sa impormasyon nga aton nga natipon sa aton nga pagpamangkot abi sa driver siling isa ka Mitsubishi Adventure nga si Mr. Ibrahim Makiran dentro de Anyo Section Mars ang Doña Juliana Subdivision Barangay Kakulinsurat sa Production Eric nga ginaligar ini nabungguan no sa isa ka auto nga samtang ini siya nagapatabok diri mismo sa intersection point sa Nara Lopez Haina. Kung makita naton siling materion kay ang impormasyon sa Mr. Makiran pagkabunggo kuno nagtiyog pa ining iya sa lakyan la. Isa sulod sa salakyan apat sila nagasakay. Iya asawa ang iyang magulang sa iyang asawa nga nagatrabaho sa isa ka call center company diri mismo sa Sulad Santa Rizal kay isa paginila kay Mata Action Mar maganda ang takay abi sila nga Mitsubishi Adventure. Okay. Pagkamating nila kay na kuno honorable na batsagan nila kay ina medyo tudong impact kay first time ba nila nga na involbar siling kangay nga aksidente kung bully Action Mar Action Eric ang naigo and then nagresulta nagtiyog ang salakyan and then natumba Action Eric. Ang sakay sang SUV kamusta? Mitsubishi Adventure? Tingin naman actually no ang pilas siling driver nga si Sir Ibrahim Makiran ang upo dyan? Ang driver sang Mitsubishi Adventure ang iya mga upod wala man nasamaran. Okay. Hindi man wala man pilas so nabi no. Anong rason nga nagtiyog si Action dyan now? Kay bangot sang todo bilang impact pati impact ko namang pagbunggo likod abi buli abi ang igo so pag igo sa buli kay ang
hindi niya wala head-on collision o kung hindi niya wala Gani. nasugatanay. Oo. Bali, ang salakyan niya, ang inyong Mitsubishi, halini sa Action Eric diri sa may Lopesina, sa may Burgos Lopesina, sa may Banga Patso, Okay. gauso niyo sa panorte nga bahin sang dalan Lopesina approach, siya hindi sa Kina Drive. Ini naman ang auto ya, halini sa diri sa may CL Montelibano, bala from east direction going to west direction, butsiringon, iya diri na diri nga sa gaig ang buli nga bahin sang salakyan. Okay. Amo to nga pag-impact sa buli, nagtiyog, no? Kay tibul, iko, pagtiyog ang sunmar, and then nagtakilid. Action Eric, no? Nagtakilid gila yun. Okay, so pag kumo ka baskog ang bunggo sa buli, nagtiyog ini ang salakyan kag nagtakilid dayon. Yes, exactly. Amo na ang sitwasyon, no? Amo Okay. na matabo sa nga gabi action, Eric. Ah. Kung makita nato may mga damages ining gancho, especially of course, wasak din nga iyang left portion sa salakyan. Ang sitwasyon niya, ang iflo, ito rin na nagatubang sa south. Kaya supposedly, kung dito kung pa north, ang ulo mo sa north, gina. Yan kaya bangot sa impact sa nasiling ko na nagtatiyog, hindi nagtakilid, ang ulo niya supposedly nagatubang sa may south, no? And then nagkatakilid siya, ang pagtakilid dito sa left na portion action mark. Ano ang extension damage ng auto? Kakamusta ang driver? May upod ang driver sa auto? Aring nga driver, sir, gamay lang isa yung gaski. Sir, kaya inagani, sir, liwat, repeat ko lang. Halin ka mo, sir, sa inyo sa Doña Juliana. And then, sinupod mo, sir, sa lakyan. Napay, ako tapos magulang ko, bayaw ko, sir. Magulang ka, apat ka mo tanahan. Oo, pati nga. Sir, kamusta ang pagpadalagan? Dasig ko kung hinay lang. Normal lang man amon nila dyan. Mga anak ko, mga pila, mga 30 o 40 kilometers per hour. Mga dadera lang. Okay, sir. Hindi yung usoy, lagi ka mo yan. Doon tayo yun lang ang biyahe. Oo, tayo yan lang. Magilirota na mo talaga, sir. Okay, kigadulong, kamo mo lang. So, ano natabo man? Nag-diin ang auto ni Din Halid. Dito siya alin sa Biak, going di sa matabok sa siguro. Okay. Tapos dito sa labot ya. Maglabotan na kami dito sa crossing. Ano natabo, sir? Lapaw ka na or sayang na lapaw? Lapaw na ko. Lapaw na ko. Lapaw kinalabot buli mo. Kaya dyan, mambal. Di ko na mambal. Sir, may pinibisyon dorta. Oo, pero imo yung bakit sa imo, sir, nakauna ka na. Tapon lang, di ko rin mambal ah. Okay lang sila ko magkatagin. Sila kay more talk, more mistake. No, less mistake. Sige, sige. Pasensya lang, di na ko okay. Ha? Sige, sige. Action na Eric, no? Ano tong driver sa Mitsubishi yung interview mo? Kamo to sa driver sa Mitsubishi nga si Ibrahim Nakiran. Oo, ang driver sa auto, kamusta sumungya? Sino may upod ang driver sa auto da? Why? Sige nga on. Actually, ang auto, ginaglakat na. No? Ginaglakat okay. sa may police station. Kahit makalakat pa man siya, no? Makalakat pang salakyan na mismo. Siya ba lang isang driver? Kung mismo nga pamilya, kahit ikay na dito, inisyal natin informasyon, siya lang isang gasakay sa may sakyan, Okay. sa auto abi. Oo. And then, tinagkato din, nag-responde sa lugar, ang iya mismo man nga may mata, and then, tindala na lang in-action ulit, matapos ang gipatagayon ng investigasyon sa nga ato naman nga mga otoridad. Okay. Dari sa area, actually kaina na istorya na naton si Makiran, no? Na interview na naton. Ina mo magina nga statement nga kaling sa dito sa may Burgos Lopesina going sa north direction, and then ini naman ang auto according sa iya halin diri sa may San Sir Montelibano going diri sa may west nga direction west direction Eric. And then nabungguan ang iya likod nga bahay na nga nagtiyog siya, and then nagtumba action na Eric, no? Wala man sa pirason sa bahin sang sakay sa auto. Okay. Disinto to diri sa may adventure. Wala man gid sang napilasan man. O ganit ang damages na sa mga salakyan. Amo na ginaguro ang mo kay Ian gani ang sa may body parts sining Mitsubishi kita naton kay ina may mga nagkarabuka, may nagka-autod action mar, no? Action Eric, no? Even ang iyang mga windshield karalitik man ang kalabanan. So may dasig-dasig padalagan sa auto dyan kung nanawan tang sitwasyon. Mahimo na sigasig. Kaya hindi man na magtiyog ang kung hindi man na magtiyog ang may adventure kung hinay mo lang yung bunggo kag santik pos buli mo. Amo ganit ang amo to kanang action mo Eric sakto. Ano kay ti? Kung hinay naman to, hindi gid man niya magdatodo gid ang patiyog to sila kaya magtakinig gila yon. Kung magtiyog man na siya titong sang grabe kag basko kay impact pero kung na sining abi nga bunggo man sa buli kag kuan hindi man na magtiyog sa lakyan guro dyan. Amo na no. Sinigang mga tinion, nagapangita sila sa mga mahimo, ang mga CCTV camera nga nakakuha sa sitwasyon diri mismo sa gitang ansang dalan nara Lopesina. Agad ila may balo, ano kung makita nabi. Kung ano gina matutod nga sa bukina, kahit may version, iring si
makiran, nga according sa iya, nakistorya na sila sa driver, sa auto, kaya ang driver, puro na pa, napasaylo sa iya. Kaya manti, naglingi ng ulo, manabi, wala nakakita, wala nakita ng lugar. Basta niya sa paresayon ni makiran action, Eric. Pero nakainom ang driver yan, no? Why? Wala man ko na nakainom. Ang driver sa auto, why kainom? Why? Even ini siya, wala man ko na So, nakainom. ang driver sa auto, gindara na sa police station force ang kapulisanta. I think in nga area, gina-check ko pa kung iya, pari ka 4, kay daw iya, rin ka Station 2 nga sakop ang sunarek. Pero Okay. confirmed anay, kung sinusubukan to ang asa traffic investigator Ari Dere, and even ang police station 2 nga sakop sa lugar, Gidman mismo. Okay, Station 4 ang sunarek, Station 4. Station 4 ni isang area. So, possible ka dito pakatong auto, dito nagdireksyon na lang. So, may backup 4, no? For further investigation. Pero kaya naging pamangkot to si Makiran, ano matabo ni may aregluhan na yung mga galuntad, kitir ka istorya ng kapsan driver. Ako ni siya depende, panakuno sa ilang istoryahan, kahit kadamo sa damages sila mismo nga salakyan man. Kung na mo sila yung sitwasyon sila dire, nung kandak mo sila guro sa settlement o may istoryahan, ipa sila. Okay. Kaya magdepende pag inakaroon sa investigation man sa traffic investigator on duty sa police station number 4. May mga nakakita diri sa lugar sa kaina, sa damo ba diritaho. Okay. So mga abiti nagtulot-talit tingaraan, kinangano nila nga magpulo pa igat action Eric, no? Kagati amo na nga danang sitwasyon pag itsubong nagatugaman sang traffic ko mga amo sini oras kamo gari-diri nagalapay adi nga mga private nga salakyan especially ba ang halin sa may north going dito sa may Burgos Lopez Haina nga mga salakyan damo gid man nagalapay basta mo na sini nga inoras action na Eric, no? Anyway, karon i-update na kamo namon ato mga ka-action kuno nga ang pinakuring investigasyon sa mga kapulisan traffic investigator on duty sa police station number 4 may kantanan sa aksidente nga nagluntad sa ginamang gabi diri sa ginsangan sa Andalan Nara Lopez Haina diri man mismo sa syudad sa Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kina John Diaz sa Third Abet live report dira sa may gisang ansang Nara Lopez Haina. Ining Santikanay, Bongguanay sa duha ka mga salakyan. Isa ka SUV Adventure Mitsubishi versus auto. According sa driver nga interview ni Action na John Diaz, hinahinay mo lang kung draga niyang driver sang kwan sang Mitsubishi Adventure. Posible may katasigon ang dragan sang auto. Hindi kita maglantaw kasi hindi mo man na mapatiyog ang Mitsubishi Adventure kon bunggo mo lang kagasantik mo lang sa buli ya. Worst kasi pagtiyog sa sining Mitsubishi Adventure, nagtiyog, nagtakilid pa. Kasi apat ang sakay sa sarakyan. Mayroon na swerte kaya man sa may nano sa ila. Magluwas kasi takot-takot damage ang Mitsubishi Adventure. Ang auto ay takabalo, no? Pina-follow up ko rin ni John kung sino itong driver sa auto. Kung ano kita plastada, depende na sa investigasyon sa katong sining mga traffic officers nga na-destino sa police station number 4. Hinay lang ha. Hindi lagi papadagan. Sige, mo na permis siling tanga. Yung dagan sang driver isang Mitsubishi Adventure. Kung siya pamati-ati, hinay man dagan naman. Kasi sulit lagi mga may gagi, kami ginasugat ko mo. Okay na. Ang damage to property, mabayaran na sa insura, pero kung kabuhi na pa istoryahan ta, hindi na yung mabayaran sang ano pa yung asahi sang kwarta kaga kunano pa da. Remember ito natabo sa Mustang sports car nga sumuho to sa dalom ka tracking nga itong tatlo nga sakay puro kita lang kalamatay nan muna kita po patasig dagan gid aksidente man natin prano pa before sining Mitsubishi Adventure versus auto na sa may insang Nara Lopez Haina. Laging respondera mo temprano pagkala sa dyan dito sa may Alihis man, no? Ito yan, nagtabox dalang, darasa ka motorsiklo. Ito may version man to sila kadua. Kaya hambal ya sang driver ka tricycle, sang motor. Niya, green ang kwan, ang traffic light. Hindi na go na kuya. Hindi ko mabati, ano man ito yung babae nga nadarasa? Hindi
Nakastop yan, naka-red ang traffic lights. Nagdalagan si Yaya. Oh. Ito may pilas to sa ulong babae mo. Bot mo nanot ng lites kay medical bulletin. Hiba na nakaroon sa balik ka report ni Action John Diaz. Tamo na medyo kwanta. Halong-halong ta sa pagdala sa aton salakyan. Pwede maduludanlog ang dalan. Subong nagaulan-ulan pa tungkol sining bagyo nga si Opil ni. Pero ang forecast sa pag-asa, basi buwas sa hapon alas 2. Magwa na ini sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Opil. Pero ang hangin habagat mo panigyapo niya magapaulan sa aton diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Uli nga nakitaan sang forecast kapag asa 250 kilometers west sang Subic, Zambales, ara pa si Bagyo Opil. Again, buwas Biyernes, kasi kon makuha na siya, kasi kon mag-exit na siya sa far buwas sa hapon. So, halong ha. Ay, kabudla sa mga aksidente. Okay lang akong mga sarakya, magkalagupit, magkalakas, nagyang nga para parinalias, hindi lang magkalagisi, ka magkalakas, ka magkalabuka, ang parte kalawas katao, kainaya, sado na, kadelikado. Ayos! A report na aksyon, John Diaz, giradurong sa iyo sa Karuman sa Santor Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini pabakot sa aton nga immune system. Nagabulig para ini mga borso sa ato kapapalakad ginatulong man sa iyo sa Karuman. Riston, napaurok-urok na si Migo ko Sardi Riston wa.
May gabi dila kay Mama Bethelao sa Binalbagan. Makamusta ka na? Kamusta dila Binalbagan? Kaulan-ulan daw ay Mama Bethelao. Manang Bekelao, John Silao, kumparing Nelbert Adlan, Toto John Berg Jud, Philip Jud, Alkim Jud, kay kumparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, kay Nene Lao, mga pampos dila sa may shell sa Binalbagan, kapaurok-urok na sa aton subong ho. Empleyado, security guard, sa Kedan, kag-accounting department, tanan sang Bisco Binalbagan, gapamati gid sila dira, no? Sabi na gid ni Miss Nora Di Babildo, kag ni Mr. Levy Frias. Sakay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and the family, Mr. and Mrs. Manuel Kuan family sa Silay, nagapaurok-urok yun. Si Rogelio Toto Katarbas Jr., ara pa kapaurok-urok na. Mrs. siya, kabataan niya, pati ang mga amigo, Spuno Lunok. Engineer Nonoy Galunan da, kamusta? Engineer Nonoy Galunan, kag sakay Ma'am Julie Hamandre. Sa all sector industrial sales sa Kabangkalan, kapaurok-urok yun sila. Amapisan kagawarding LTO Chief sa Bacolod, Mr. Orio Ventampos, their family, happy listening. Ay maninay Sancha Moore, May Kagaloy Bibidor, dala sa Rosario Heights, Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, nagapaurok-urok yun sila ho. Maman si Toto Chong sa Paul Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, always kita. Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family, good evening, kay Clarence Inorioda. Clarence Inirio, nagapamati isa sa ito sila nga pagpangalaga doon ni Emily Rico Puerto, Udi Iya Azus, kay Migota Agustin Barayoga, kay Dores de la Cruz, Richard de la Peña, nagkapaurok-urok na sa ato sila nga pagpangalaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10. 11 na kita. Balikan ko rin si Action Jana sa iya siling observation report. Makatapos ka nakaresponde rin siya sa duwa ka mga insidente sang traffic sa lihis kagdira sa may ginsang ansang Nara Lopez Saina. Subong ruta-lutaw, na kaya tinagalan-ulan ang syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Check the section John Diaz sa isiling special communication or if not sa isiling U communication sa aton siling pagpanglagad sa Action Night Patrol Program sa Webes nga edisyon sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Action John, please come in. John. Maayong gabi at sinagmang gabi sa tutanan nga maka-aksyon na pato sa gyapon ari kami diri sa area pa sa ginsang ansandalan Nara Lopez Haina kay man wala pa binakwa no bago pa lang gid na patindog na pabalik sa Tadlong bla ang posisyon sining isa ka Mitsubishi no Action Adventure Action Eric sining nga gabi sa aksidente diri nga nagbuntad sa ginsang ansandalan Nara Lopez Haina. Ano karon di gabi nagtulot-tulit aba mabulubog na naman pa niya po sa palibot sa syudad ng Bacolod. Kung maglibot ka gani do wala may bituon abi sa kalangitan bla no ara na naman abi ko nagulaw na nagbalik na naman ang taliti bagulang git kadi hapay na mas tong tandala no kay gad naman pati mga kapurisan kay medyo tudo ang pagpanaliti karon nga gabi do halin pa sa hapon bla kay na mga around 2 PM dikto kito nagsugod nga nagbunok kita madamol nga ulan abag ni Sergio Marie Vargas bla abag kini na interview ta sa bala tugto magabi ni hindi ka mo dira magporok-orok dira tulog kay nalik na karon kon maglutulutaw da kaya piniran ka balay nyo disgrasya gid no kasi bunga unpredictable kay ang ginatawa lang sir kada do puro sa tubig alin sa bukid kay ang ulan sa area sa Don Salvador muro sa perteko ng bunok kay na kay kuno lubaan dira kon magbunok ka ganing ulan dal do sa tubig na og diri sa misyonad sa Bacolod na amo ginabalantayan dumdum ko tuman na ligat tubla ka mabinulan ang tatlo tubla ka persona nga pagkaga nagkarakitaan na natong bangkay nila sa diri sa may mga magsungay ng area no diri na to sa bayo nga portion sang syudad nga nagararapot aksyonerek kining ila naman nga mga bangkay etong isa didikto sa Mansalingan naglangoy-langoy dikto sa Pika-Pika no kado naglumpat suba bla pagkita ka dalong damol testingan ni guro so bakaya yan ang uyon at disgrasya kay perteng
ang current sa nga tubig action Eric. Isa naman to do ng isda, galikit wala kay nga gobla sa taas sa babaw ko sa may nataasan nga bahin sa lugar at Oo. kinahadod man sang tubig. Ang isa tiyatulog kita mas alis nga area. Ibig mga balik sa Jomari Vargas, dapat ng tanan magtuon din no sa natabo to na ligad nga mga nga bulan para wala na may matabo nga mo sila nga insidente o kung aksidente marabi. Muna sa mga amo nga tiyempo bugnaw no naming tiyempo mo bugnaw panahon kay nabla sa mga early as 5 p.m. 4 p.m. medyo mapaang-paang. Pagkagabi nagbawi man sa. No, namin naman naton panyempo action direct. Amo na ganing ba ko kay namin na nito nagpungko-pungko ka pa po hunay kabi pahangin-hangin ka. Oo. No, namin ginanga mga pero kung mga salakyan man naton pagpalan kar ni gabi di tanto mo sila kadamo kasutay sa nagabiyahe na nga mga kainan na accidente sa may bangga alis sa may bangga metal Gani? aba pilas mo to sa ulo to ng konsentay pero yung accidente karon nga gabi taram lang kasdalo usually mga common gakatapo or paano magagaluntad ang mga aksidente ngayon para golpeada lang matabok sa dalan ang sinarek and then may arabi man yung mga salakyan nga naga-diretso man nga wala lang kabalo nga gali may gatabok sa dalan or may sugata sila kung kaisa yung pinaka-resulta sinidire amo na yung aksidente sa may dalanon. No? Especially kung matulog ang log ang dalan, amo gining palaligban sang kalabanan. Ano ganit panumdom black sonerek sa mga motorista nga tra nagalabay sa may bangga kure naman is paubos kami kay nalig sa may bangga metal kung kamo halin sa may south pa kadto north along gid may nabiriya dra nga truck no kargado sang tubo Trucking. dragit sa may pinaka accelerate sang dalan no Oo. pagtabok mo gid sa may bangga kure aragid dragit ang aksidente Aberyado na da? o dragit mismo kani ang nabiriya nga truck no Okay. nagpundo delikado kay kadulom dulom ang dalan Wala early warning device ang tracking? ang wala to kay na panabutangan nagaano lang siya hazard no Nag-hazard lang. hazard lang Ate, okay lang kung gasard. Importante nga kung gadala ka sa lakyan ka, may abiso ka naman sa imo bla, nga makita mo sa gasard siya. okay ka dumdum ka tumo nagruntad mga sentis or conferential do ka rin ang conferential pasensya lang pero Gani. kini late damo aksidente nga nagruluntad dira no Oo. ang sitwasyon na accelerate aling ka dibra sa may takoleng sa BM matabok ka dibra sa may bangag kore dragit siya sa pinakatabok gid and then dira siya nagabalabag ang magaling papangkay na dugin na takos-takos siya dagko nga sila kaling dito kay go diri kon diri sila magaliko pakilid Oo. or makaigo to pero masaka sila sa may ano ganini sa may dalan o ano ganini panawag nila sidewalk no masaka itong guma nila para makatabok sila so hopefully pagaling ko naton sila nga gabi na kay unabi ko nung guba to para at least makapaigad siya o kung hindi siya kapaigad abi magaan ligwa ang iba ng mga salakyan especially yung mga lagko ng salakyan nga nagalabay dira kay basta mo sa oras damo gid yung mga tracking nga nagalabay usually matinira na sila 4 p.m. sa Panokoy matinira sila sa may Pakadton Dumanan Road dira na sila mapundo mga 4 p.m. kaya hindi sila kasulod na 4 p.m. to 7 p.m. diri sa Ray proper pagpatag 7 p.m. na Bob na daan naman sila kasi numbalik madlagko nga salakyan pero hindi na naton na ibitar damo na bigaling na bimong di ba 14 sa bilang kaya tinatapas sa Tubo damo na iba subong ng milling season nakita mo yung mga sakada na dre Gani. o nga nagakadto nagapangayaw sa aton sa may Negros Occidental para lang magkatrabaho sa kampo Occidental no Yes. damo na gid man hindi na naton nga malikawan pero wala naguro halong lang gid no sa dalanon mga kaaksyon na gud malikawan ang nanuman nga mga aksidente dira no anyway karon nga gabi si James Gapon no Tagalam yung kami isang patrol kaglabay na mo diri sa may Lacson nga area karami na sa sitwasyon pero sila ko nagagabi ginadaya kung kinikay namin ng taon lang gabukas na mga malalagyan mga negosyo no siguro mas maayo pag hindi kun magulugag pag ang curfew hours pagkadangat di balik alas 11 or alas 12 no Iloilo to alas 12 balik na curfew hours mo Iloilo alas 12, White House lay Licorban. away pag ito ni Corban ang pagkabalo ko lang yan alas 12 na curfew Oo. Tipo Wala White House lay Licorban sa Iloilo ya. Ilan naging plano bala para magbalik na gitna ang ano Samat-amat lang pero importante sundon ta magyapon ang health protocol.
Oo, ila grupa, no, gidya mabalik ang ekonomiya, bla. Mabatak nila balik ang ekonomiya. Kaya kabalo kati kami mga negosyo, bla. Yes. Namitorn ginaya kay matamat, na hindi ginaya lipod sa ibalo sa tanan. No, mamba sila nga alas 10 doon, ano pa naman. Pero lain gidya kung may mga 12 midnight, kaya nga, may gabiyahe pa mo nga salakyan. Correct. No, mo sila oras. Isa na kung may gabiyahe nga salakyan, buot silingon, ang mga jeep pala ginanamin naton, mga dipasahe nga jeep, ibot singon, gasige pa ng negosyo, amo silang oras, si kanugon sa isa ka oras kapag negosyo, no? Amo na ko rin ginobra kay Ilo, para makamat-amat sila bla, importante do. Actually, ila to amat-amat mo lang mo, hindi ginagulpi nila, ah. Oo, no? Dali ko ros bakulod, basi matuluton, ana nila, kay do ginugay, naging mga nag 10 p.m. And then, lately, ang 10 p.m. nga curfew, effective kin man siya, no? Oo. Kasi tistingan na nila dito kang dugangan, tabi matamaton, tayo isang ka oras, be. Gani. Ilang taon, tabi kung kamusta ang sitwasyon. Namin ilang taon mo, like sa mga ano, bala, sa may high street, Oo. Lacson area, mga, ano rin mga tourism strip niyo, sa may Bacolod, nga lugar, Oo. nga negosyo ka bukas, especially pang gabi yun, mamba ka ba ka na, do kalipay, do karami lang nga, hay, nagamat-amat, naging matabalik sa makabig na new normal. Namin na makaranda, di ka makatable-table. Ang iban, hindi ka naman ikawan yung mga kaksyon na ito niya, meron ginagili-table-table. Awa mo, ang pilatan ka bulan nga to, madama, agad. Tamo ka actually ka pamulya, like bakit ang ko sa may Gonzaga extension, bala sa Rosario extension, meron talaga mga bukas, nga mga balay ilimnan, balay lingawan. Aray, muslakyan nga nag-sinumbali lang pakadto pabalik ta. Ibang guro na do kapangita ginaw. Do siyempre dugay nga daan, hindi nga mangita blay mo nga para mabulong-bulong man imo nga kahidlaw, budlay nga kundi mo bulong imo kahidlaw. Kay bakit maano ka bala, no? Pero sa ton mga kanso mo na, nun na nga, especially pag-inom, kung may arang kinalinom sa balay, drunk ka lang, tinitinirabi, pero hindi mo patamaan. Pag especially kung nag-drive ka sa lakyan, no? Don't drink and drive. Doon mo pa nang pinaka-team din. Ayos pang? Yes, no? Kabalo ka. Tapos mayo ka rin subong kayo, damo naman ang nagalibot-libot, papaya, STL, no? Ano, tulo-tulo lang, subong STL, na nagle. Kaya na, isang tana, makataya-taya, eh. May pintahon ka, kung muna sa papang, para pagkabot sa gabi, may kulukulbaan ka, may pintahon kay nalib lang may resulta nga magwa, bisan kulapos lang. Si Papa nga daan, mahilig naman tayo STL, daan mong kati, gusto nga mga numero, isa doon laban sa daog, kung isa, kati slide lang. Gaslight sini kalingat. Lawo do tayo na lang tani mong. Kanugon, isa lang ng tani kagiyos, bla. Ado kulang mo papando, isa na lang kuno kaayot ang kulang. Nan, kung ayod, sulod kita ni. Ayun na rin sulod gid mo. Correct. Nagotso mo, pwede lang ito yung mohon mo, ibi. Nagotso pa sang? Hindi pa swerte, Hindi pa swerte ni Papa nga. Ba siguro kagabi vlog guro do na kulangan guro kayo. Damo tiyo ko bituwa vlog ko di kulang sobra. Wala ka bagay mo nakulangan ko no sobra ayod. Sobraan guro. Sobraan guro ka ayod. Antes ka no ibig naging 8 naglubid. Gani naglubid. Ano ko itadlong na sobra di paglubida. Patinduga bala. Ay, kamudla ko kanubid-dubid mo nga. Ano lang amat-amat lang no? Kaya di ko makadaog ka kay Pai man na. Damo kinaksulat ka kainganyo sa tayo anay na sa STL ngayon na. Kaya di damo man ka kadaog mo, kay ban ka kaperde man, kaya kisa nga, may kakaputo pa. Base pa lang. Wala pa rin pang base pa lang. Base pa lang was lang was lang ko na may teoriya na dason ko mais biling. Kung why na kita tipo munong pugday munong skili ba gabi lang kay barangay kapitan Madeline Diaz sa barangay 18 nga karon nga gabi dira pag wala kami nakatawganay nga duwa birthday sa ni Kapitan Junior Alcantara sa barangay 12. Kapitan JR. Oo. Kapag gabi, happy birthday. Birthday kay Cap JR Alcantara. Alcantara, no? Magandang gabi man kay Kapitan Madeline Diaz. Nakuha ko na mahapit sa mga lungga. Kay pare Jonathan Diaz, nagapurok-urok na sa. Sir Joe, magandang gabi. Uldo, kaya na kami magkakita ni Sir Joe. Nakuha ko na, kami medyo sako-sako pa kami sa amon nga sabon nga sap-sap, kag sabon nga 4-piece, na? Magkota si pare Jonathan kung may ara siya kalo, ng extra to, kung namin isang kalo, itong natag sakon. Ati ang balukat,
big boss binli na sa barangay o kapiton ta. Oo. Eh, si pare Jonathan niya, may na sa kalo-kalo. Tingin sa ginatagaan niya kalo-kalo yung mga savings siya bla. Oh, kita na mo nadula ka, no? Kabalikan tayo si Action Jan Diaz, Action... no? Nautod ang linya ni Action Jan Diaz, no? Balikan tayo si Action Jan. Happy birthday kay Junior Alcantara sa Barangay 12. Kag happy rin kay pare Jonathan Diaz dira kay Barangay Kapitan Madeline Diaz ang Barangay 18. Balikan tayo si Action Jan Diaz. Jan, please come back. Yes! Yan ba na lang sa sir? Hindi nila nabuhas kay hindi mo nabudaya piton na boss aga, no? Agyan ang boss, Agyan ko lang daan, ha? Ag wala may magyan, ti, labay lang yun. Ay, lagi lakad eh. Kung wala may magyan, ti, Lakad. labay lang daan, eh. Puno patinsa lang, anay. Di, may ano pa may isa, bato ko man din, next mo lang buwas, ha? Hindi ka naman ito gayana, no? Ay, wala ko gito na imbitar na digan, si Kapmat, kikasaka ko gito si Kapmat, so gito sa kalagaw sa mo. Daso lang ka pa. Ay, ugali no, sa birthday mo to no? Gani. Daso na, gali kasi Kap ko sa ti sa may edad naman, may edad naman si Kap, ko sa mga travel, ko sa Budlay man bla ko saw. Oo, kag ti kabalo, kag ginabantayan, nakita yung barangay, nga daan. Sa pa na. Doble na ginabantayan niya mo, wala ilabot sa barangay, ginabantayan niya, pati mga watchers, sa gawa ginabantayan niya, pagina. Kagina pa kaon. Kagina pa kaon. Palutuan niya Roscaldo, kag linugaw. Oo. Ay, mga gabi, kagagawad, Peter May noble, greet sa si kagawad sa Kunang Liga, din. Ara sa? Oo, man. Nakamonitor, ang basa kung sa taga-police station number 8, i-greet ko no ilang hepe, subong. Police Captain John Ray Batadlan, sir, may gabi. No, may nagapalabot sa ako, no, sa ilang mensahe, nagapag-greet. May gabi bang kay Police Captain Armelin Vargas, sa makoting relax ka lang dadanay. Para na sa CTO, no? May gabi, talan nga makakson, ay, may panumdum lang sa pala, ang promo tarabla ng isa lang guro ka text sa tumakakson di kinalan duwa kay ang isa ka persona isa lang naka-entry bisan pila pa kabilog inyo text. Isa lang. Text para isa lang. Para ibo chance man. Para maiban. Tag bisan ako sila mo na nila 30 consent ka text. Ang guay sa isa lang ka-entry. So para hindi kanugon sila load, isa lang ita-text, no? Kagulaton ang reply kag para kung isa lang nila ka-text kag hindi nila pagdubliyon, ma-replyan sa dayon kay katabo na usually kung magdamo-damo, tig isa ka babaw-babaw pag ginagalapaw, pag imbis nga gilayon makakuha sa isang confirmation kasadugayan kung kaisa, na? Yes. Alam magkakso naman ang pinakasitwasyon sa palibot sa sulat sa Macor, kanang gidamo gabi bantay ang pinag-workshop balita ng tipon sa patrol, drivan sa tutuday nga sige hapon nga padlambiyang, mga kakson tandaan na isa sa marason sa pagtugas sa balatihan sa tunlawa sa mga paguyang o kung ang pagnubo sa sila. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa motor sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan. Si Basiling Report, balikan na si Action Jan Diaz sa dugang niya Cinema Action Balita. Ang report man ni Action Jan Diaz, sila dalawang susunod naman sa live extension.
Magkabila kay Manina, kay Manina Chara sa labasyon dira sa Manda Carlota City. Happy birthday sa hinablos nga kapid. Sophie kag Sofia sang Santo Niño, Barangay Sumag. Halina kami sa Mrs. Ryan kag Hassel Borja and Kids. Magkabidira sa kay Donna Caraballo, Milani Milorca, Military sa Lili Daguob, Rot Dauba, Aran Pitogo, Chief Bert Kangayda, Okon Kangayda, Ronald Policarpio, James Bibangco, napamatigil sa Sunod Patrol, mga Agrocom Security Force, mga kuwani, mga kinani ni Vice Governor Jeffrey Perer, no? Congratulations kay Police Major Antonio Benitez. Tagaan sang medalya ng kagalingan ni PNP Chief Police General Camilo Cascolan kay nasang aga dito sa Camp Delgado, Iloilo. Congratulations, Police Major Alberto Benitez. Check na naman report na gikan sa ato sa ring mga correspondent. Unahon ta report live gikan sa may Northern Negros. Magabidira kay Glenard Antiporta, kag kay Jewel Ann Golbio, kag kay Melanie Bosimi. Ara sila paurok-urok pamati. Sila ni John Boy Kalagday, kag si Leo Jan Di Quiros, si Jeremy Magong Francisco, ginatamyaw yung mga taga-barangay 9, Urok Tapulanga, sa ginikanan niya dala sa may Moises Padilla, Pamilya Francisco. Naga-paurok-urok gid, no? Pamilya ko dira sa barangay Robles La Castillana, Flores family, sa akong bata nga si Lance Flores, alin kay Tats Di Pulog, ha? Sa kay Iburia D, mayang gabi. Lalagsan La Castillana, happy siya rin kay Papa Naldo, kay Mama Tuto, kapamati everyday, halin kay Rayan Ostan. Pamilya Hanyola sang 13 Media Bago City, ginatabi ka mo ni Alex Montesa. Kay Helen Montaño da, kay Angelica Pajardo Panhilason. Paurok-urok siya pamati, no? Sige, check na siya sa Roger Gotib. Live report sa Cadiz City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gotib. Line number 2, Jem, ang gabi, please come in. Yes, action na rin. May gabi man sa itong mga aksyon sa itong sila mga balita sa Sunerek diri sa may syudad sa Cadiz. Isa ka bangkay sa isa ka lalaki kay na nasa puwan mga pasadalas 10 takla sa may isang boundary sa isang postal area sa barangay Zone 6 sa barangay Bangkirwan diri syudad sa Cadiz. Ang bangkay ka sa puwan gikilala ini kay Lerio Pugoy Armohalias, 30 anyos sa edad, kag ini siya soltero, residente sa Purok 5,000 sa barangay Bangkiruhan, syudad sa Cadiz. Now, sunod sa report na gina-imbestigahan pa ka sa kapulisan ang ininga kaso, pero wala mas indikasyon na may foul play ang mga bangkay. Ang ato na ibaluan kaina sa mismo tagiyas ng sakayan nga sa diin siya nagaupod o ko nagapanagat ang bosilyo sining nga amo nga si Rosalie Among nagbayag man kon kan nag-identify sing persona kay nasang aga sang inima sa puwag dire sa Baybayon sa may barangay Bangkiruhan. Sa interview sa Aksyon Radio. Wala siya, inang Rilio Pugoy. Rilio. Oo. Pugoy apelido. Oo. Tugay mo na nga tao ni. Oo. Ano nabalaan mo nga sa parte sa iya? Huwag man lang, kaya nagdunggal sila kagapon, sir. Siway ko kabalo, kaya wala siya ako nagpabalo nga diri sa matulog sa sakayan. Nag-inom ko na sila, pagkatapos nila inom, nagambal sa ako nang maligo lang dati. Wala naman sa zone, sobra nakahulog gon.
wala na sa kabutwa, wala naman sa, amo man ila, upod pag-inom, kaya pag isa, So, nagsampaw lang siya sa ila, wala naman, wala na sa dahil Tulog siya sa kayan. Wise, oo, diri siya nagtulog, pero wala ko siya nagigda sa sakayan ko, kaya diri siya nakainom sa ila sakayan di diri siya natabo, nga diri siya kuno na dula, nga nakabalo ko subong lang aga, kaya wala man ko kabalo, nga diri siya matulog, kaya wala man sa kalisensya sa akon. Hindi gali nga sa tubig, galutaw. Diyan nakita, di sa subong sa tubig, sir dito na siya nakita. Oh. So, amo na nga payag at sunerek sa sining ama abi o patagiya sa sakayan nga sining ginasakyan ba? Kaya na si Police Staff Sergeant Mark Canaria, ang formal na kapulisan kasi siyang investigador, ang yaraman dito sa area, pero sunod sa iya, nga may pilas sa agtang ang ining persona, pero ining pilas kinapatihan nga igo lamang ang sunerek sang o kung agi lamang ini sa kagat yun pag tukbol sang isda sa iya sining agtang. Okay. Kung nga ang pilas ini action ereka. So palay pa karang investigasyon sa kapulisan, pero initial diri nga posible nga ini ang nagtulog sa sakayan tungod sa kahulugbon pagkatapos silang sinerek na hulog, no? Pagkahulog niya naghigda niya po sa balasas na nagtaob tungod kay mahubok amo ining rason kung nga ini siya action erect ang na lumos ginapatihan nga na lumos ini nga persona action erect. Kailan ka lang utaw-utaw sa baybay? Actually, kagabi lang sila nag-inom-inom o pag-inaman siya sa ngaga na sa puwan mga sado las 10. So sa report mga las 7 hasta las 8 nag-inom-inom sila dira sa tina nga area. Kada tulugan siya sa may sakayan. Diyos. Amo na ang rason kung nga ang ginapatihan nga nahulog siya. Oo. Kay tigayda siya sa may katig bala. Sa katig. So, nahulog siya. Pagkahulog niya sa balas kay hunas pa. Kay sunod kay na sa Philippine Coast Guard nga kagabi mga pasalolas sa mga lapit-lapit to nga gabi. Dako na tubig at sunerek. Ako na mo. Naabdan siya taob? Naabdan taob, correct, no? Tibay ka sa galing guro sobra guro kahulugbon gid ano? Sobra ka sunerek kahulugbon, kaya mo na nga posible wala gid siya makabakyan. O kung no, kay bati kung dadalam ko lang siya, hasta nga na lumos na siya. Sus. Kagin, kung na siya, dala sa tubig. Gani? Amo na nga pagkagal na sa puwan siya sa boundary na sang Barangay Bangkirwan kag Barangay Sonsik sa ini siya ang makita, no? Ay sus. So, amo ni gina-imbestigahan po man sa pulis, wala po makita ka sa pulis kung case closed na ini. Ang aton diri nga daw na ito kayo na sitwasyon ganito mata-aktual na wala man siya matuod sa mga lastro sa iya sinikalawasan. Samtang kaina nakita ta kung ano ang sitwasyon dito sa pagpahigad sinisaya sa higad sang baybayon action na reka. When siya COVID? Why sang? COVID? Oo. Ate, kaina to ko ligin yung kwa siya gintawgan to punerarya. Oo. Nagambal na punerarya nga dali lang gid sir kay ako nalay nga ipabalo sa City Health kay agod nga sila mag-determine kung kuhaon namon kung hindi. Kaya man, ang City Health ang nag-determine kung kuhaon o kung hindi kay bati kung may COVID. So, tiya mo na. Nakuha kay wala COVID. Kay lumos to ya. Nakuha na to. Tiya daw, way maguro COVID Lumos to ya. Tiya mo na, lumos sa tuya, tiya karoon ma-COVID pagin. Gani. Sila niya, kung dala pa sa hospital, kay may PhilHealth man kung posible nga mag-COVID. Dawa mo na. Ayaw. Amo na ilan. At least pasalamat na natin, wala foul play. Purely nga nalumos lang siya.
Yes, actually kasi kung may foul play kung tani ito damo lastro wala mo siya eh. Gani. Kaway man tapos intact pa man kanina mga mayo. Ang iya mayo kagya ginasok-sok man nga shorts ang gabi blato. Ang naginom-inom sila. Kasunod sa Cadiz Actionerek, mao nagdugang pagid ang nagpositibo. Nagdugang pagid Actionerek sang 29 years old nga babae, Elisa San Pedro Laguna, residente sa Barangay Burgos. Patient 167. Patient 168, 75 years old nga lalaki, Elisa Sibo, residente sa Barangay Cabahog, sunod ng Cadiz. Patient 169, 49 anyos ng babae, cross contact and confirmed case 157, taga Barangay Sonto. Kagang patient 170, 20 years old lalaki, frontliner, taga Barangay Son 1. Amo na yung 4 nga nagdugang sa mga nag-positive action direct. So, 28 na ang active. Tani 11 na lang to. Kaya 28 na subong ang active dari sa may siyudad sang Cadiz Action Erecta. So, amo na yung tumadulong nga report, mga balita ka mga informasyon dari sa aton sining area of responsibility. Kinatamiyo na may sigapon ng Kapitan Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz sa muman sa kay Kagawad Jonathan Diaz Jr. sa Barangay 18 kag kay Totoy Will na iba sangko na nagapamantigid ni William Prias, ni Gunolay Magubat, pa rin George kag kay Ma'am Jenna Gonzaga kag ginatamiyo sa mga si Mr. Josue Diaz sa Barangay Kaduan kay Parukurok man niya. Fiscal Maido kag si Ma'am Linian Maido nagapamati man sa aton tinimatinihon ang duha ka mga nag-atipan sa mga customer plus power dream siya Miguelando Macruya man magtiyo ka na magutod lang kag si Toto Jols Ributon sang power dream siya ko part-time general merchandise kaya kurok-kurok sila niya daw ay mo na kami natamyawan total kahon ka lang So, pero permanente yung kidya. Isang karagsa lang hapon, permanente yung kidya. Amo na ng tirada. Na mga tirada na after the rest. Yes. Merry Christmas sila in advance. Wow. Kaya pamati. Para nga, doble ang kabe. Report di ka una sa balita, una sa aksyon. Ini si aksyon, Roger. Good evening report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat, Roger Gotib. Live report sa Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Gotib. Ginadulo naman si Sukarwan sa GTX 500 capsule. Urok-urokin siya pamati sa Action Night Patrol program, no? Pamyaw tarang si Mr. and Mrs. Ma'am Grace Abunda. Wow. Pamatigli si Ma'am Grace Abunda.
maestra sang Lacaron, Valladolid. Ma'am, good evening. Kay Ma'am Grace Abunda sang Lacaron, Valladolid. Kay Misterya may gabigid, alin kay Toto William Frias, ang Panamyaw. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and family, ara man na. Gapa urok-urok pamati sa Action Night Patrol program. No, salamat gid ha. Orok-orok man si Ma'am Eda Pulo kag si Ma'am Maria Serena Malo. Nga gapanulod modules sa envelope para ihatag buwas. Nga mapisan nga maestra niya kay Ma'am Eva Torre ang Panamyaw. Ay, sige. Salamat gid. Sige. Ano sa report na Action Roger Gotes sa rawanta si Action? Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Action Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, ang aton nga siyudad diri sa karon sa San Carlos, nagkaroon sa aton nga peace and order sa karon, nangin wala gid na sa mga balagko nga mga insidente karon nga nagkalatabo sa pipilan lang ka mga adlaw, but then ang aton naman nga update sa COVID-19 nga sa diin ang aton nga siyudad sa San Carlos, aton nga incident management team nga sa diin na ginapangunahan ni Incident Commander Dr. Wilmer Yap nagpadayon sa pag-contact tracing sa sining mga nakahalubilo sa mga o nakaupod o especially ini mga pamilya sang siyam gid ka mga nagpositibo dira sa merkado publiko kag so far karon ang may ara naman iban nga mga establishment nga ginsiradaan no tungod sa temporaryo ini nga quarantine kutob sang mga na contact trace kagang iban nga nagabamaligya dira sa sulod sa merkado publiko. So aton nakitaan pila na karong kaadlaw Action na Eric nangin jutay na lamang ang mga nagakadto sa merkado para magpamakal sa ilang makinahanglanon sa ila panimalay. So far aton nakitaan nga kadamo sa gihapon sang sirado nga until now wala sa gihapon nag-abre kag may ara lamang pipila lang gid no nga naga-open man labi na sa dry goods section may ara nga halos naga-open sila pero diri sa vegetable section sa ibang tagid nga sa fish section kag sa meat section jutay no ang nag-alabre sini so amoy na karon sa Eric nga tungod ang mga San Carlosano na aware man sa sining nga nagdamo ang mga nagpositibo dira mismo sa merkado publiko and sa ato naman nga diri sa iban nga mga barangays so far continue ang mga pag-contact tracing at City Health Department kaya ginapangunahan man ni Dr. Jessa Chapon nga sa dinamo ini siya ang naga monitor ka naga-contact trace kutob sang tanan kag makitaan kag mahibalan kung nangin ka-contact siya o mga primary contact sa sini mga nagpositibo. So mula mga inakaroon na Eric ang atong report alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Action Radio. Salamat Stephen Presquito sa report plus report action Jan. Aksidente na naman. Jan, please come in. Action Eric, duwa ka mga persona ang pilason sa aksidente nga naguntad sa nga gabi diri mismo sa National Highway Sangganan Lacson malapit sa 28 Lacson Street diri sa tubang balas sang Rolling Hills Action Eric diri mismo sa National Highway no madurudan lokabing dalanon Okay. Persona man nga si dapat padalagan involvado sa aksidente nga naguntad sa nga gabi isa ka tricycle kag isa diri ka single nga motorsiklo sila nga materion ang driver sila isa ka
singgo nga motor ang nalapatan at sa nga nagkikili nga pagbulong hanggang sa first aid, no? Samtang ang driver naman sa tricycle Oo. sakay na sa ambulance kaya nabili ni siya ang iya tricycle kung kalayo sa ginsabog. Ay, tuod? Siya nabili ang distansya guro mga lagan mga 50 meters or mga 20 to 30 meters, no? Naglabog Ang siya? pamilya nga sa nagtabog na bilin siya, no? Oy. Ang motor yan nagdiretso. Diretso yung motor dyan lalayo ang distansya. Kung mo siya yan nabili ng motor yan naglabog. Oo, nagtupad siya sa driver o nagtupad sa motor o kung sa motorsiklo bala nasa isa ka no. Manong guard yung gabi din alin ang ang motor from Barangay 1 ring area. Oo, Barangay 1 oh. Tapos may pod sa Ursala. Lang may pod sa may go dito. Sagtang oh. Ano na tabo man nagliko sa pa south sa tali. Padili pa ato. Sige tagan. Ang single ya motor. Amo makarekta di. Gago na sa hindi man. Dasig man ni dagan eh. Oo, may nasugod yan. Ano kay dadong bang pinaigo man. Asino na kayo igo una. Ini siya. Ano na igo ya? Pagpunto nila diyo, nagabalang-balang pa lang ilang motor mo. Okay. Ano na igo ya? Ang buli o ang tulungan tong tricycle? Ang buli. Ang buli. Balik sunod doon dito nagsunod sa ako nang sunod siya. Okay, tapos tabog na nagdagay din driver. Tudong impact. Tudong. Oo, may tabog yung nadagdagan siya. Sige kalayo usong distansya sa driver sa tricycle. Layo eh. Ato yung tricycle punta, nagdiretso, binigandar. Gandar. Oo. Ang driver na bilin, kaya yan ang kapanakal ng libot. Siya niya ho, diri nang gitsaya. Diri nang gitsaya, duwa sila sa kwan isang driver. Isang driver. Okay. Ano tapos sa lakyan? Kaya nila ba? O gusto ng bali? Lima na. Sila lang. Action direct. Sino na naglabog ang driver sa motor ko tricycle? Again? Sino naglabog na ang driver sa tricycle ko ng motor? Ang nagtabog? Oo, ang naglabog ba? Ang driver sa tricycle. Ang naglabog ang driver sa tricycle. Oo, nabilin di siya. Kaya ang tricycle ay kalayo sa distansya. Siya nabilin, tapos ang iyang tricycle naglabog, layo pa siya, nangantad. Yes, layo. Para dagdag Kuna sa mo. kumbaga siya kinamalayo. Kung mo, baskog man ang bunggo sa motor sa tricycle. Oo, baskog, gasunod sa Grabe. motor. Labagi ka ba? Tayo makasaya ka itong baskog. Kaya nga, ang tricycle, di mo na mapag-iyo ko ng dagan mga motor, hinay lang. Ganit. Kaya mo ito magkainas ang guard dere. Oo. Kung mo pagbunggo sa tricycle, ang driver sa tricycle nahulog, naglabog na yung tricycle ito sa unan. Oo. Tapos ang kwan, ang motor ang sakay sa motor, ano? Ang kasakay sa motor, ari man din, nadagdag man siya ginamanayan ng motor. Pero na yung motor stupad niya. Ari na siya sa tupad ng motor niya. Bubaskog ng bunggo sa motor. Pero sado daw, dako na nga motor, no? No, sports na. Hindi, ano ni ng Lucky? Ano nga brand? Sports na, sports? Hindi sports. Lucky Motor. Lucky Motor 110. The 110 siguro lang accelerate. Hindi na mo kay GM ang motor? Yung mga na type pala. Hindi na mo? Accelerate? Nakuha mo ang motor na, persado no? Persado. Guro da siguro yung pagpadalagan. Sikot hindi mo na guro matabog madagdag kung hindi da siguro madalagan. Ikaw hindi mo hindi mapaidog ang tricycle kung hindi dasig lang sa motor. Exactly, no? Amo na gani ambal. Siyang aton ang natabo ni sa motor ay kasi tricycle. Ang motor tabo sa adventure ka sa auto. Ang auto gamay pero atensyon nga dako amo pang nabili na taon sa area ang motor ya. Layo Barangay 7 siguro sila kay may nakabutang diri Magpoda. Barangay 7. Okay. Ang tricycle driver siya lang isa, wala siya upod. Ang driver sa tricycle may upod ni sa kuno. Ato na sa may ambulance, may pilas man to sa agtang. Isa lang. Babae. Isa lang. Isa lang. Ang sa motor ni ni angkas? Why isa lang isa man accelerate. Tipro dong iyag na batsag na hawak ya, niya ulo ya. May mga pilas sa iyang paa. Paa ya. Paya siya kamot may mga pilas man siya nga angkon. Pero mga minor scratches lang. Ang motor ni makadlagan pa ni? Ang motor yan makadlagan pa ni. Both na salakyan makadlagan pa ni. Ang tricycle mo man? Ang tricycle mo man. Makadlagan man accelerate. Pero ang gina-check na nga ulo, ya ka-driver ka motor na? Oo. Driver sa motor.
Bukalayo si tricycle gali no, gidagana niya no? Oo nga, kung lang ano, may upod siya, ang tricycle kayo na, di ba? Oh, kalayo sa antas tricycle ba? Lalaki man. Okay, hindi ka babae, lalaki. May pinasagtan. Ano pila siya sa driver, sa tricycle? Nakabunggo na siya sa, numalang to. Hindi mag-ito siya ng dako. Dire-dire tagkag lang sa no. Wow. Ang tricycle siya. Nagkuhan gito, nag-iwad kitang buli sang tricycle oh. Yan? Gani. Buli, di actually. Oh, ang buli sa tricycle nag-iwad sa bundok ang motor. Gani. Kaya ko lang mo lang. Kita no sa emotional nga live video oh. Ano kasi name mo no? Rafael Hico. Si Manong Rafael Hico, court actionary. Ang ginatipunan sa tao dyan, ano ang driver sa motor? Ang ginatipunan sa mga tao na oh. Yes, Shani. Oh, ang driver sa tricycle din ato na sa ambulance. Nadala na sa ambulance, nadala na sa may ospital. Duwa sila sang iyang upod nga karga. Pasero ya. Ang isa, ang pasahero na tumantupod na to ospital. Station 2 nga sakop dyan? Station 2, 3? Station 2. Station 2. Doon yung istorya sa investigador ang kuha ng driver? Kaya, ginastorya subong, ginakuha niya sang informasyon. Dohubin pang driver, no, sa motor? Conscious action direct? Di, pero ang driver sa motor, dohubin pa, no? Hubin pa ni, mga tubo-tubo lang kami ni Guro. Ano siya, ga-short lang? Kung ga-short lang siya, no? Ga-short lang siya. Okay. Hindi, naka-punch siya. Naka-dargo siya. Naka-dargo, abi ko naka-short siya. Gingirian lang kayo para nakita yung mga scratches. So, okay. Gingisian ang largo, ya. Oo. Nakasapatos man siya. Okay. Kinauba lang ang isa. Hubin pa, oh. Hubin pa. Ang sinilas niya nagka-driver, no? Ang motor, dyan, ang motor niya na dyan, no? Bago pa na kung daanan na. Hindi naman, daan-daanan ni. 2014 pa gani, yung registration. Galing kay Ikuan, no? Galing kay Pedro Persado, motor, ako sa motor niya, eh. Hindi, actually ko na taon mo mga, hindi ginaglat mo ginagkapersado motor. Pero siguro kay Dasig, ang dalagan, isa paspalto, bintalan, gatalon, silent ng dalan, ang dalagan mo yan, guma mo, gabot jog na natin yung malabay. Hindi niya magkubot yung guma, masiminto, kaya espartado ng dalan, danlog na. Yan, hindi ka dali preno, magpreno ka din, mamukbok ka na din, ha? Duga na siya ka bangkat, katindog, ko ba't siya kung nabatsag rin, dughan niya? Lawas sa ginigoro eh. Kaya di makolo ba na nagkarabuka di mga crystals dala, no? Baldado lawas siya. O ginay ka pick up sang kuano rescue sa imo live video. Gani, ginaalalayan nila, no? Ginapatan nila sa pagbulong. Sining mga tringon action nila. Actually, for... Ano na, butas kamot na? Amo na sa ginaano sa heartbeat. Okay. Kaya doon ginay-cap sang rescue yung dughan, no? Sa imo nga live video. Ginalantaw ko di. Ginapapungko sa abi. Gani, oh. Nakaabot naman di ba ko lang ang ambulance sang Philippine Red Cross na may magakuha siring Pilason karon nga gabi actionary to. Kulang taon naton ikatatlo na ning accident. Gani. Kari itso mong gabi oh. Oo, suro ko ron nga gabi no. Danlog pindalan, dasit padagan sa mga riders dapat inay nagkakalong dito sa totalan ng mga riders actionary ka. Gani. Kaya medyo delikado ang atraman niya. Dalanan. So, kung na, ang ngalan karon ko, ano naton, kung natapos ang investigasyon sa mga kapulisan sa police station number 2. Flash report, gikan sa patrol, at naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika, at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kaya makuwala siya dyan ang ngalan kahit ginaalalayan pa eh. Sa mga muna nga sahi isang aksidente, hindi mo na madali din ko ang ngalan mo. So, basi mapalap na karoon action dyan before we wind up karoon, no? Kaya halong gis dala na, katatlo ng aksidente, oh. Una to, nagtaboks dala ng bahay na dala sa motorsiklo. Ginsundan sang Mitsubishi Adventure, binungguan ka auto. Nagbalang-balang, nagtakilit. Ini gabi naman, oh. Motorsiklo, ginbungguan niya, ang tricycle. Layo ang distansya sa tricycle mo. Sa ginhulugan ka driver ka tricycle. Kasi kung bunggo sa motor, tamang driver dali katindog. So, ginaalalayan lang. Budlay man, no? Sige, ang report na action John Diaz, ginadaloon siya sa karawan sa MITC. Nagro pa notice na MITC.
Percival Villamor may Balosman nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon Percival Villamor, line number 2 sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Sa gihapon ang aton kapulisan diri sa syudad sang La Carlota nagakandak sa gihapon sang pag-checkpoint. Apisar pa nga nagatulo-tulo ang ulan kaina, so nagapadayon sa gihapon ang ilang buluaton bilang pagserbisyo sang pumuluyo diri sa 14 ka barangay. Ang operasyon sang checkpoint ginapamunuan ini ni Police Colonel Junel B. Guadalupe upod ang aton nga mga traffic enforcer kag ang alert team sang station nagakandak sa gihapon sang pag bantay sini sang mga wala rehistro kag wala sang lisensya. So sa gihapon nagapahanom do mga aton kapulisan sang syudad sang La Carlota nga maghalong gid ilabi na gid nga madata aksyon na Eric ang mga aksidente sa dalanon. So ginapaabot sa aton kapulisan sa mga pumuluyo ilabi na gid sa mga driver nga nagadala sang single nga motor nga kinahanglan magahalong gid kag magahinay-hinay sa dalanon apisar pa nga nagasugod na ang abri sang galing. Kaya ang mga tracking aksyon na Eric loaded sang tubo hindi naton maibalaan nga basi may mawigit nga tubo kagamo ang tunaan sang pagkadisgrasya. So ginapanugyan sang aton pulis na Police Colonel Guadalupe nga ang tagsa ka mga motor at tag-iya sang motor kinahanglan kompleto sang dokumento, lisensya kag rehistro. Agod nga may ara nga kasiguruhan in kaso kung ano gid man matabo sa mga dalanon. Apisar pa Aksyon Eric dito man sa may banwasang La Casillana sa gihapon nga bantay sa gihapon ang aton kapulisan sa pag kandak man sang mga checking dito sa mga borders binagid sini sang nagasulod kag nagabagwa nga mga pumuluyo o kon mga commuters sa tagsa ka area kag ang salakyan nga magasulod nga alin sa Bacolod o kun sa diin man nga area nagahatag kag nagapresentar sang ilang dokumento ilabi na gid sang medical certificate. So ginapasalamatan man sang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Ramel A. Bustamante nga nagakooperar man ang tagsa ka pumuluyo kag ara man ang suporta sang aton nga health worker kag subong man sang mga traffic enforcer. Kagara man ang pagbuilog sang tanod sang Barangay Robles kaya ang Barangay Robles Aksyon Eric kalapad gid sang area. So gapasalamat man ang aton nga mga personnel ilabi na gid Tan Chadveria kag kagawad Jufred Sapanta nga ginpang deploy ang tagsa ka mga tanod sa kada area sa mga bangga nga sa diin ang gasuportar man sa pagbantay sini sang COVID-19. Ilabi na gid ini ang aton nga mga barangay health worker nagbantay gid sang mga nagasulod nga mga LSI kag sa quarantine area Aksyon Eric. So amo ini ang aton nakuha nga mga information gikan diri sa aton area of responsibility. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol. Ayos, salamat kid Aksyon Percival Villamor. Balita na si Percival Villamor, giradulong sa Kalawan sa Santon Plus Copy.
Lamig na gabi sa'yo, Action Eric, mabuhay programa mo, sir. Regards lang ko da sa utol ko nga si Jumong Blanca sa Handuman. Okay. Natamyaw kagid ni No si Ibok. Si utol niya Jumong Blanca sa Handuman. Adios! Balik kita. Balik na ton, balik ka report ni Aksyon John Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante, dugang nga mga pahibalo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Balik din sa ato balikan ta si Aksyon na John Diaz sa final report sa ato sila nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon John, sa balikan report, please come back. Actually, masubra 8 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga ang ginsunog sang mga otoridad. Kaya naginamang sang aga sa area naman sang syudad sang Iloilo, may ang tanan sa ning ilagi na patigayon lang disposal sang mga na-recover nga illegal nga droga. So, the Kipidaya 6 Public Information Officer Shay Tanalion, ini pagsunog sa illegal nga droga ang pagsunod man sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte kag sa idalom sa layi sa Republic Act 9165 o na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga kung sariin kinahanglanon nga gilayon nga isunugon ang mga na-recover nga illegal nga droga agon hindi na ma-recycle pa o kon magamit liwat. Ang mga droga nga ini nga gipangsunog kang inaksyon na ang ginpaagi naman sa ginatawag nga thermal decomposition o kon thermolysis nga kung sa rin ginasunog sa preheated action na nga kalayo gidya nga para hindi na mapusla ng illegal nga droga. Sining 8 milyones ginabugusan ini sang masobra 1 ka kilo nga gramos ang shabu nga ginabrabanta na kabalor 7 milyones 7,700 o rado 772,363 pesos kag 21 centavos o kon sentimos kag ining masobra 3,000 ka kilo o kon gramos sang marijuana nga nagabalor 448,955 kag 36 centimos masobra 1 ka gramos sang ephedrine nga isa ka sa isang droga nga nagabili naman sang masobra 353 pesos kag duha ka mga tabletas sang diazepam o kon diazepam nga nagabili naman 32 pesos ang ginsunog sa mga otoridad. Pagpayag din sa Tanalion, ang among illegal nga droga ang na-recover sa mga anti-illegal drug operations ginapatigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine National Police kung may mando na kag inirather tanan nga mga illegal drugs na na-recover ang kumbaga may ara na desisyon ang korte nga gipapanaog diri kag mando man ang korte nga kinahanglan na ini nga sunugon. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Quite a same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not to blame. Salamat dyan. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pag-isinipan ng Action Night Patrol program. Kita magatakop. Temporaryo. Balik kita buwas biyernes. Sugod aras 10 to alas 11. Ato sa lima patrol unit reporters in action nga napalagay ko ng gabi sa kay Action John Diaz, Percival Binamor, Stepe Presquito, Roger Guti. Aksyon papang Nixon Tama atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center, Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spurgar, Backup Security Guard Tunog Banwa. Back-to-back Security Guard Campaner with IT expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Sila Sambago, Broadcast Engineer Bernie Bilacana sa Batang Suay. Back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Si Madam Ibuni Butsero, Ara Paglio, kag si Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa, gapaurok-urok pa sila ni Leili Orsos.
Sa kasamang station manager, Action na Magbanwa Production Chief News Director, Action Rex Cantong. Ang nyulagat ang Korman Action Light Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbaroy, Silinga Diyos. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.